Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 351. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabî hedîsa 1845-ê. Gora rîza Riyadussalihînê 1845-ê. وعن عاصم عاصم الأحول عن عبد الله بن سرجس رضي الله عنه قال عاصم أحول هو نقل كرن أو جيش عبد الله كره سرجيس نقل كريا خود جرازي عبد الله دبيجه قال قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم مش پیغمبر خود را گود یا رسول الله غفر الله لك. یا رسول خود خودت ببخشینه. یا رسول الله غفر الله لك خودت ببخشینه. قال ولك. وجا پیغمبر خود گو هولش مرا گو ولك خودت تجی ببخشینه. عفو بك. قال عاصم وجا عاصم بجه فقلت له مش عبد الله را گو استغفر لك رسول الله. پیغمبر خودش ترا استغفار کرد. پیغمبر خود بخشاندن جبوتش خود خواست. یعنی مغفرت و عفو مغفرت جبوت ج خود خواست. قال نعم ولك. وجا عبدالله گود بله وش مراجی خواست تراجی. يعني حال اوه عاصم نلوده. عاصم يعني حتى نه صحابي جی. ثم تلا هذه الآية. پشت هنگه عبدالله اف آیت ها خواند. یعنی پیغمبر خودش مراجی طلبا طلبه یا یعنی داخواز یا مغفرت بخشاندنش خوده کرد. وش تراجی معنوه چیه؟ ثم تلا هذه الآية. پشت هنگه اف آیت ها خواند و که دلیله که جبو خوا جبو خوا. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. یا محمد جبو گنهن خوا خطاین خوا و جبو مؤمن و مؤمن میر و مؤمن جن عفو عفو بخوازه. عفو خوا جیش خدای خوا بخوازه و عفو جبو مؤمن جن و میر حمیا بخوازش خوده. یعنی مادم تجی مؤمنی نخوا پیغمبر خوده پیغمبر خوده جبو تجی عفو مغفرت خوده خواست یا خدا ما بکش و مؤمنین کامل انشالله بر عف بر مغفرتا کو پیغمبر خودش خدای خواه خواستی بر و مغفرت بخی انشالله. سوره محمد آیتا 19 رواه مسلم. اف حدیث امام مسلم نقل کریم. حدیث 1846 1846 وعن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه قال أبو مسعود أنصاري ها تنقل كرن خدا جرازي بقوتيا قال النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام هولي قال إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي إلى لم تستحي إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. اشواش تغالين كو مروفا انسانان هری هری اولتر یعنی هری هری اولتر اش پیغمبرن پیغمبرن برین پیغمبرن گون فهم کرین اف اشتغالیا هیا. یعنی اشتغالیا شوا اشتغالین شوا کلامن کو انسانا مروفا فهم کرین عقلوا کتی شوا اش کلام پیغمبرن برین پیغمبرن اول. یعنی جبری و پاشه دا مروف و انسان اشتغالی ها اش پیغمبرا گرت یا چی که اشتغالی اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. هکه تو فه نکی هکه تو حیا نکی فهتی و حیا بترا نبه تشتا تبه بکه. یعنی فرنا هری هری قوی هری هری مروف زفت کش هنبری نقنجه حیای فهتیا فدی کرنا. ها یعنی حکایتش تفهنا کی رویتا معدتا نقل بش یعنی حیای تشتا تبه بکه. یعنی فهتی مو زفت دکش تشتا نقنج حیا. دمیزی بجش حیاش ایمانه حیاش ایمانه ایمان ما هبه حیا ما حیا. Mûş tişta neqenc fihê dikim û hûn ê bijî ku însan çi dibêjin derheqê min de filan, tişta neqenc mû nakim û xwe ji wê vedide. Belê, Rewahul Buxarî. Ev hedîsa hejî Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be, hedîsa 1847. Ve an Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, Ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qalen Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam holî got, Ewwelu ma yuqda beynen nasi yewmel qiyameti fi'd-dîma. De'wa ewil bê dîtin roja qiyametê navbeyna insana de de'wa ewil bê hûlê bê meydanê ku bê dîtin di wê mehkemê de çi tişt e? Xwînrijandin e, yanî qetl e, qetla mirova ye, ha xwînrijandin. Ha yanî ewil de'wa ewil bê ber bê ber mehkemê, mehkema mehşerê qetl e. Xwedê me jê biparêze. Xwedê me û ewladên me û neslê me ji qetlê biparêze înşellah. Muttefequn aleyh, Ev hedîsa Buxarî û Muslim her tika neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Belê, em hedîsa 1848. Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, qalet gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî salatu selam holî got, Xuliqetil melaîketu min nûrin, Milyaket ji nûrhê hatine xuliqandin. Milyaket ji nûrhê, ji nûrê hatine xuliqandin. Ve xuliqel cannu min maricin min nar, cin ji agirê safî, agirê xalis, ji pêta agirê xalis yanî bêdûman, bêdûman hatine xuliqandin, cin. Ve xuliqe Ademu mimma wusife lekum, Adem bo bavê hewa Adem jî, bo pîrê hewa Adem jî ji wê hate xuliqandin ew e ku Xwedê Quranê de behs kirî ku ji axê mîn turab ji axê hate xuliqandin û ew sûrec û proses û merhelên axê, ax, piştî hingê herî, piştî hingê ceqan, piştî hingê axa hişk welî û Proses proses, sefhe sefhe ji axê hate xuliqandin bo ve me Adem û em neslê wî ji xwe malûm e kam çi hate xuliqandin ew malûm e. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1839. Ve enha, dîsa ji dayika me Aîşe hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, radiyallahu enha, Xwedê jê razî be, qalet, gotiye, Kane xuluqun nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme el-Qur'ane, Exlaqê Pêxemberê Xwedê Quran bî. Exlaqê Pêxemberê Xwedê Quran bî. Ku Quranê bigota çi, Pêxemberê Xwedê werî çêdikir û exlaqê Quranê bi me dayî hînkirin çi be, exlaqê Pêxemberê Xwedê jî ew bî. Pêxemberê Xwedê Weke eynka, weke eynika, neynika Quranê bî. Rewahu Muslim fî cumleti hedîsin tewîl. Ev hedîsa he Îmamê Muslim li nav hedîsek dirêj de rîwayet kiriye. Yanî ev hedîs dirêj e, ev cumlekî qismekî ji wê hedîsê ye. Hedîsa 1840. Nexêr 1840 çira dibêje? Ha, me ew hedî numra wê hedîsa di xelet hatiye nivîsandin 1849 bî. Ev hedîsa me niho xwendî nimra wê hedîsa 849 bî. Em guhê hedîsa 850yê. Ve enha dîsa ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin qalet gotiye qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhîsselam gotiye, Men ehebbe liqa'Allahî ehebbe'Allahu liqa'ehu. Kesê bivê bigihî Xwedayê xwe, Xwedê jê heş gihiştina wî bike. Heçî ji hewe bivê, yanî hejî bike û hez jî bike ku bigihî Xwedayê xwe, Xwedê jê liqa'a wî, yanî gihiştina wî, heş wê gihiştina wî bike. Ve men kerihe liqa'Allahî kerihallahu liqa'ehu. Heçî nevê bigihî Xwedayê xwe, yanî bimire bigihî Xwedayê xwe, Xwedê jî navê ew bê huzûra wî, Xwedê jî ji wî navê wî yanî bê huzûra wî bigihî wî. Fequltu, Vêca dayika me Ayşe dibêje min got, Ya Resûlallah, ekerahiyetul mewtî, ev behsa hezjêkirina hezjênekirina mirinê dike, Yanî heke hezjênekirina mirinê be, Kes ji me hez ji mirinê nake. Teyke mû bije wextê mir, mû bigihî ço ber dilovaniya xwe, ço huzûra Rebbê xwe, ço bol Rebbê xwe va. Ha, we yanî heke mexseda te ji liqaa Xwedê, ji gihiştina Xwedê mirin be, em fekulluna nekrehul mewte, em ti kes me hez ji mirinê nake, em hemî ji mirinê yanî dikerihînî, em hez ji mirinê nakî, kes me nove em bimrî. Qale. Leyse kezalike. Vêca dayika me Aşê Pêxemberê Xwedê cewab wê da got nexêr, mana wê ne ew e. Welakinnel mu'mine îza buşşira bi rehmetillahi we ridwanihi we cennetihi ehebbe liqa'a Allah. Lê belê nêzîkî mirinê welakinnel mu'mine wextê mirovê mu'min îza buşşira bi rehmetillahi we ridwanihi wextê mizgîniya rehmeta Xwedê û rizaa Xwedê standiye, Yanî milyaketa ber mirinê re hî nemirî, ber mirinê re nêzîk mirinê, mizgîniya rehmeta Xwedê û rizaa Xwedê standiye wî wî yê ber mirinê we cennetê hî mizgîniya cennetê standiye ehebbe lîqa Allah hingê mirin li çavê wî de sivit be û yê bivê û demek kin de biçe huzûra Xwedê yê bivê yê heş Çoyîna huzûra Xwedê bike, yê hez mirinê bike. Feehabballahu liqaehu hingê Xwedê jî hez liqaa wî bike yanî Xwedê jî hez gihiştina wî bike. Ve înel kafîre vêca mirovê kafir be îza buşîre bi ezabillahî ve sexetîhî wextê ketiye ber mirinê vêca milyaketa mizgîniya ezabê Xwedê, mizgîniya xezeba Xwedê dayê. Ev ne mizgînî ye, yanî xebera ezabê Xwedê û xezeba Xwedê danê, kerîhe lîqa Allah, navê bimire. Yên dikerihîne ji mirinê, we kerîhe Allahu lîqaehu, Xwedê jî navê wî bibîne, Xwedê jî navê wî, navê, navê bê huzûra wî. Xwedê jî hez liqaa wî, yanî gihiştina wî nake. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 1851ê. Ve an Ummil Mu'minîn Safiyete binti Huyeyyin radiyallahu anha, Ji dayika mu'mina, yanî jinê Pêxemberê Xwedê Safiya keça Huyey, Xwedê jê razî be, hatiye neqilkirin, Safiyê gotiye, jina Pêxemberê Xwedê gotiye, Kâne Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme mu'tekîfen. Pêxemberê Xwedê li i'tikafê de bî. I'tikaf çi ye? Yanî Ked xwe ovêt bî mizgeftê, yanî li mizgeftê do cih bibî, midetê ko çend rojê heftîkê çiqasê û bi taetê Xwedê mijûl dibiya. Yanî bi piranî 10 rojê dûvahiyê yo meha Remezanê î'tîkaf sunnet e. Pêxemberê Xwedê keto mizgeftê do û ne ji bo mehtacîkê zarûrî biya û lazim biya dernaketa. Der ne ji bo destmîşkê an tiştê welê muhîm biya dernaketa xwe sirf taetê Xwedê ve mijûl dibiya, ji re dibêjin î'tîkaf. Pêxemberê Xwedê li î'tîkafê de bî, Fe'eteytuhu ezuruhu leylen. Vêca şêv ez hatim serdana wî. Hatim min got ez ê serkê li Pêxemberê Xwedê bikim li mizgeftê, mescidê. Fehaddesthu ez pê re peyivîm, em me pişkê pê re peyivîm, thumme qumtu lienqelibe. Piştî ez rabîm de ez fitilim bêm mala xwe. Jina Pêxemberê Xwedê, Feqame me'î li yeqlîbenî, Pêxemberê Xwedê min re hat, di qena min bigihîne mala min, me'lîme şêv e, di qena min bigihîne û da mala min. Femerre reculanî minel ensar radiyallahu anhuma, Wê hûnê re du zelam ji ensariya, du zelam ji ehlê Medînê ber me re bûnîn. Me'lîme jinkike û Pêxemberê Xwedê li nik hev, yanî. Nizanîn kî ne mesele hanî. Vêca felemma re'eya nebîye esra'a wextê ku pêxemberê Xwedê dîtin lik me pê xwe sivik kirin û bike lez kirin dûr ketin. Feqale sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê Xwedê hûlî got Ela rislikuma ku biçike bisekinin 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 ecelê nekin inneha Safiyyetu bintu Huyeyyin ev jin ku li nik me Safiyya keça Huyey e yanî kilfetê me Safiye ye. Ha, yanî ji we re got deqena ti tişt nayê qelbê we. Vêca feqala wa sehabiya gotin wa ehlê wa herdu sehabiya Subhanallah ya Resulullah heyret ya Resulê Xwedê Subhanallah ma em ê tişti neqeş der heqê te de bifikirî. Yanî em bêjin ev jinkê xerîb e li nik pêxemberê Xwedê. Em ê tişti hûrî tê aqlê me. Yanî qey. Feqale inne şeytane yecrî min ibnî ademe mecre demî got heşke şeytan e. Li bedena însanî de digere weke xwînê. Ka çawa xwîn li damarê însana de em bêjî reyê însana de digerîne, welê welê şeytan jî li wicûda bedena însana de digerî diqena aqlê wî, fikra wî, fikara wî mişewş bike, şubhû weswesa bêxe qelbê wî de, We înnî xeşîtu en yeqzîfe fî qulûbîkuma şerren, Ez tirsam şeytan wesweseyek hûlî, şubheyek hûlî, Bov ji qelbê hewe da, neqencî kê bov ji qelbê hewe da, ew qale şey'en. Yanî tişt kê bov ji qelbê hewe. Min ji wê min ji ber wî qasê got, ez ê ji we re bêjim ku kiyelnik me. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe da, Xwedê ji we razî be. Xwişk û birayên delal, heke keyfa hewe ji bo dersê me re bê û û ew vîdeoyên texlît û çeşît li Youtuba me de rica min ji hewe bibin abone û her kesên dûra xwe jî bikin abonê qenala me û bi xatirê hewe û heta dersekîya me ya de înşallah.